Hello guys, welcome back to another video. Sai hei ni muina khang memes video guayna phone the. Muina sai tuang memes video hei ni muina interesting sw pung e na ninglou e. Kum zaeng khou na sai tuang video hei ni khou the ma lui ma zalou. Nang ai mei interesting swmei memes azuh nai e, video swmei. How ai kanmei viral tanmei azuh nai e, kum zaeng khou na muina zau chin zalou khou na salam tuang the. Guay the, kum e tu asai hei ni memes ruina reymei swna khou lou khou, hei memes zau khou. Hei a, Orange Festival khou pat kanmei thau duak khat hei ni. Orange Festival ramei live tanow bam khou ni, ramei live tanow bam khou, mei live zau zina tam tuang hina ni, zau khou. Menakshi Riamei, tuang na Menakshi Riamei thau na hei se. Thui Guang, nang pui nang ta sw bam the. Guak tei gi manga Orange Festival tat tina. Guak tei gi o, kapui slap ngai di ni. Thui Guang, nang sai guak tei gi u de. Nang akai guak ka nang zau chin zau ni the, ka tei gi lou de, salou tuang hina. Pam pam, Orange Festival, Orange Festival, tanow kai na, sw nai the. Tua zang goi ma, nam goi zang. Si ron ta khat, interruption la ne ni, continue lou khou. Mei si ni. Koi si Johnny Max noi tin hei, hei tuang nak tin na disturb sw moi hei ni. Continue lou khou. Mei ramei kapam pang rana, how guaymei zu ra ni. Pai how guaymei nai the, tanow guaymei nai the, tu guay tang guaymei nai the ni, nam guaymei puan pi how guaymei zu nai the, ta lou khou. Miss pan pang ta train nam how guay de hei ta thau rau khou ni. Lungning apam kai ngam khe si, ha? Pakan na hei, mei guak guak ta game khe ni. Sela rap ta tim lo hei na. Bui ning na, kapui rana, Thui Guang sai guam khe ram khe na sol tim lo si guak tei gi kan salat na guak tei gi khe pak ta ni sol tim lo na. Kum tim how pam pu rana. Thui Guang, nang pui ta guak tei gi khe na sa bam the ni, bera de kum de ra. Aniu ta nim tuang duty na bam sna, aniu tuang thau a ton than thik thik lana ta khang na ni. Ani mei tuang case riu de. Sik sen bam khou. Anow sw ni tuang ni sw lak ge na ni. San thanlou tho, guak tei ngai khou bailui tu khang gian ta mak khe. Kumna na ni, kung ngan tu phi bam e. Sw ni tuang ni, sw lak ni tuang ni twmei san thanlou na, san than mak ge tu tuang nai tho. Ngai khou guak ta bai tu khang nap tuang khou. Nang sw ni tu tuang nai tha. Pherak tu puni ti ni, kum na na, sw lak ge tuang nai tha bai tu kan he. Ki, sw ni tuang nai tha, rui bam puni na ni. Nang khang nang kai pu ge ta. Rilou bam puni na, kum zaeng san thanlou o ni, lat tan than than na sa o, lat ta dagak dagak sw nuh ge na ni. Lat ta sw ni kum sw lak ni kum sw ni kum sw lak ni kum sw nuh ge na ni. Hei ta nang khang ni confusion ni, akhang ni confusion ni kum zaeng na kung e, kum zaeng san thanlou na ni. Kung ngan tuang phi bam de, thang de khou. Tuang Meesho Promise ta akhou sw ri de, nang zau pack, kaphi pack lou time ni. Meesho tuang Promise sw rian si, sai dau tuang Meesho tuang puat pang ani si ani si quality gay mak ge na ni. Bu khat bu nai pi rap T-shirt ta ku riang kani pammei kummei ni, kum sw tim ho, Meesho tuang puat a kai ma. Lou kai ma sw tuang e si ni, si ma khang ning kai lou bam tuang e na. Kum zaeng rana tuang Promise, ta ni Meesho tuang Promise sw rian na. Kalingmei tuang Promise sw pla da original swmei Promise sw o tuang ni da. Original Promise sw ge tha kaphi pack pack lou khang ne ni. Kaphi pack pack lou khang ne ta. Selo ni. Kung ngan tuang phi bam de. Thang ta khou. Apammei pui khat plastic surgery sw ni na. Syan pou kanmei plastic surgery sw luaimei tang. Syan nei dat khang. Kalun thai dat mak khe ai. Ai. Kabiumei tuang phi bam e ni, plastic surgery swmei ho, kai ho, kai dau ti bam kan ta nin si. Sing tam ru ri dai ni, something like, kum ti bam khung ina. Tilou tang rap, plastic surgery tang rap, oi, kalun boi ti mo ta dam kha ni hai ji. Bui, ta ni kata ho, zau le na khang bo, phian lung kum ta kanmei, plastic surgery sw rap, te ho bui ni na, foreigner kumna guang dat, Korean mei kumna guang dat ra khou ni, phu pa ta kung ngan ni ji, kumna khou, kamei a chen tilou kan ta thau wang so ni tha ram khou ni. Paulou kan pui ni ai de na ti dat ti ma ma ho kung ngan tuang phi bam ne ji ni. Kum zaeng khou na. Tabui tabui phi bam mei na lungning than khou ni. Mui na khou sla nim tuang the. Thang ta khou. Zan kiu tho shining phuaklou bammei ki kam kuay de cho bai. Mu touch wood thingpu tai tiu. Touch wood thingpu ta thing khou tailou ning tho bui ni na kang ran pa ning e si ni. Hei ta kumna zan thu shining phuaklou ni hei ki kam ram ro khou. Shining tuang value tu mei kena. Kum ding rui na shining tuang penu ta nai khou tuang nai tha, touchwood thingpu tei tiu hei di ta sa ke. Gaymei tuang lat bam e ni, touchwood tuang thingpu tei lou tiu tena kang ran mak pang ni shining tuang value ta pa khang ni. Gay the. Thang zau tu khou, kainingmei guak zanc suang bam ma ganeng minute pungu na kha. Lau ni e ki nuh mak ge ni, tanthi lan. Tanthimei ni ni, kakat hi rou e, ganeng ta tin kai rap ni khak nai lou ra, rap ta, tina mei hau na mo na. Samphut dui khou tan tai le, pias loumei nang sung hou, guak zanc khana tin loumei ta tina mei hau na mai si. Kum tu khou tiki kaneng mei nuh mak play na, tanthi ha nai si mei lungning ram tanthi hou ni. Kaining khou gaymei tan zian na Bible khi loumei ta. Zian mak ni cho, hei thu nang Bible thu paeng kalung mam le na khak, kalak khak tina ni ni. Kum zaeng rui na, hei thu nuh ge. Mui na, ai ni, ung khat ni, hei thu protest ni sw sam nu the ni. Gay the, kummei ta video nchung khou a, mui na khang pau gaymei ni. Aniu rui na, as gay nimei nangniw khang gang nimei tuang, advertise khatna salou ni, mi kiu thu, tei hei screen khou patna bammei hei, Dreamy Academy International twmei school the, mi hei, Khoupum Satudai khou naimei school the, kum zaeng hei mi tuang school khou hei, class nursery khou na class 9 ganv hei, admission ta kaina bam the, mi tuang school hei, tu howlou am guay rui na, guang admission salou nuh the. Admission salou nimei guay rui na, scanner tei tipa bam khou admission salou nuh the. Kummei tuang school lammei ni kathekna salou ni. Gaymei tuang ta ni. Gaymei kathekna salou ni. Mi kiu thu, school fee first topper guang bui khang hei. Pi ti dam khe, kaniw ta free na kumna ku kai nuh pun the salam tuang the. Hei na rammei school uniform ni. Newcomers na guang bui khang hei. School uniform, formal ni tuang hei kamis na ni cho hei kamis tii puni. Kumna na moza hei tii puni. Batai hei tii puni, ta hei school tuang uniform hei school nai ni, nai tini tii pun the, hei tini tii pun the, hei twna gaymei tuang khat the. Hei rammei, school no, school no mansei guan nai guan thumh nai tha, guan nai guan thumhmei tha, guang khat tuang school fee khou free swna tiilou pun the. Hei tuang next point khou rui na, pastor na kummei, evangelist na kummei, missionaries na kummei tha, khat guan khat khang tu free swna makuatlou pun the. Hei rammei tiffin hei ni nursery guay khang hei timik pum tina bam the. Hei rammei school na guay khang hei, refreshment hei ni kaganv kaganv khang naina kum tii bam puni. Hei rammei music class hei nai bam the, smart class nai the, smart class twmei kiu tibi ta pak than khou ni guangna, timik pum lectures nuhmei tuang za ta tii pun the. Hei rammei science lab nai the, computer lab nai the, hei rammei timik pum hei live attendance tii nuhmei tuang ni naina bam e, puipu le na connection nai nuhmei ta ni tii pun the. Kalam kiu thu student kasai khou, student kasai khou school tan hei di ta twna pa kam tamei na rammei na ni, heikumhmei ta ti hei, lai lai na pa khang ta tuang hei da. School rui na gay hakmei tuang, system khat phunglouna bam the kiu thu, live class attendance ni guangmei tha absent ram khang khou puipu tuang phone khou ta absent ta pa puni na ni, hei ta thay nuh khang ta puipu le na, school kakhou mari na chuna nai khang ta ti hei school app ni naina bam the, mi tuang school app khou ta timei timei tuang activities tuang ni tikun bam the, kum zaeng khou na mi tuang school hei gay e, kum zaeng khou na guang admission salou nuh e salam tuang the, science lab hei ni naina bam the, science lab, till nursery khou khou tei na class 9 fat na tei ki science lab hei naina ta kaina bam the, kum zaeng khou na baihmei school ni nai bam khang ni da tiki high school level khou swna naimei thu rare de, kum zaeng khou na school science lab hei ni gaymei naina bam the, hei rammei computer lab hei ni naina bam the, computer lab khou hei computer azuh ni naina bam e, hei ta computer center mam guay ni guang sinna tha bam gay ni na bam the, kum zaeng khou na aniu nac nunc, aniu nac nunc, nangniw nac nunc swmei zuh guay ni thaulou nuh the salam tuang the. Hei rammei school compound CC camera rui na install sw padeilou the, sisuai palou nuhmei kharamei tha, simei pa nuhmei azuh guay tini zauna bam the. Hei rammei, gaengzaeng khou dumaimei hamei tha tei hei aniu du bam khou dumaimei twm kiu, bahara kummei bam ma dumaimei school tuang, location khou dumaimei nai tha school tuang bus hei ni naina bam the, school van hei ni naina bam the, hei tuang na kalu kalan nuh the. Hei rammei game and sport tuang, facilities ni gaymei naina bam the, football play nim khatni ground tanmei naina bam the, hei rammei volleyball khatni volleyball court hei naina bam the, badminton court hei naina bam the, hei rammei others indoor game hei ni sak naina bam e. Mi zuh guay ni facilities gaymei naina bam e, hei rammei hostel tuang lam kai dat ganv khou hostel ni, gaymei khang alak twna khang alak naina bam e, hei kata ti hei pum gay nuhmei tuang taektw hei ni kaniw guay khang tina zang bam tuang the. Heikum lana, hostel khang fee lam sw kai dat re tha, fee lam sw kai dat ganv khou hostel khou bamlou kanmei guay khang thu fee hei school fee tii tini tram khe, kum lana baihmei guay khang lana school fee hei rupees 500, 500 tina bam e. Baihmei school le na compare sw e tha hei school lana tina raumei pun the salam tuang the, hei rammei teaching tuang lam kai dat puni azu qualify swmei zuh guay hei ni, kaniw rui tiilouna bam e, kaniw rui provide louna bam e, tuang kum zaeng khou na qualified swmei nai puni. Kumna student azuh guay ni tuang school khou guang kuloumei guay hei ni tam bu bu kuna bam e. Kum zaeng khou rui na thau kummei school tuang lam thaylou nimei nai thei ni pu tuang phone number tiipalou na bam khou tei ni kazuhlou dana school tuang lam ni thay bulou nuh e. Kumna admission thau kummei swlou nimei tuang nai the, kabam duna form kummei mei tuang nai bam khwan ni the, hei scanner tiipalou bam khou ni admission swlou ni the. Hei pu tuang scan sw the online tuang admission form hei pat pun the. Kum zaeng admission form pat pu ganv khou mi tuang admission tuang form lung tei ti hei fee tuang structure nai pun the, admission tuang fee na nai pun the, adu ada nai pun the. Kum zaeng mi tuang online admission form khou ni admission swlou the, swlou nung the. Kum zaeng khou na admission swlou nimei kalam thaylou nimei zuh guay na tiilou namei contact rammei the, scanner khou ta scan swna swlou the, swlou nung the, nung the. Mathang khou swn thu video how guay zuh nai ni hei ta zauc cham khou, video sei hou chap chana zauc khou ni. How guaymei video de zauc khou. How guaymei na chana si. How guaymei sam kiu, aniu puan piu, kaniw luan tana ramhmei, aniu puan piu twna piuloumei ta ni. Aniu puan how guay kanmei, aniu tuang cultural dress piulou kan how guay na si. Hei a tei, bro kummei piu zin piu zam ta kaniw how guay tamei ki aniu tuang cultural dress ta piulou twna how guay sw pla ta. How guay samei kiu ni, how guaymei za how guay sw pla ta. Hei tu, hei di ham twmei ni chu how guay tha how guay ni, lalui hei na ni. Tang la khou. Namei ni. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. How is it, hey? A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Daw tanoumei tini ni, muina kuaklou nu khou. Aniu puan piu hei piulou ganv khou how guay e ni. Phauh ni phauh pung hei lung guay e ni. Mei sw bam ta howlou ganv khou, mei lungning khou ni. Ai, ai, tha ni ni khe chi ke. Sei mian December khou a. By chance, san guay nang e tha. Dol mei kanei sa kapin tau nu puni twmei tuang lungning ni khat bam tuang e, muina ni kalum khou lou pu ni. Thang ta khou. Hei. Ning tau. Suak mun sut pa ka di di ma. Suak mun sut pa. Ransi kan de kamei sina ni, patang nguang lu ni, si tabui thiak kapat cho twmei khou ni, mei ni, tu ta mam tuang ngamang mei na ni. Kum zaeng a, lamhmei ni, platform khou, aniu lamhmei ni, kummei, aniu performance team khou ni, aniu section mo ni ti khang nai ni. Pat nimei theng pat ta kum ni bo, theng pat ta kum ni bo, twmei ni zauc sui mo ti khang nai ni, ai thu, khou mei thu, oi, mood ni na ni. Tan ta khou. Sai thu best dancer in the Orient Festival, huh? Yes. Ai, ni jum ka na. Is group dari style na. Ai de. Group ai lu so nong so interest na mai den chi. Celebrity de chim ko hai hem tau ni ni mai a. Bira de. Masai pangmei zu ta zauc mei mang panda lam khan ci. Ta nguang luang ni, pa thei zuam ni ci. As, pakan des. Ai des, te mu zumba kum zuam te. De, rian tu puai tu ni. Mas pat ta te ta. Chap cha mei ta chap mang the. Kei pa ta ka ni ji ni as. Ai de, ai de. Kek lau tang tang zimang tu ziwai kan de. Tuan ta tu birau pa kan ni sini kek. Tu ti bang ko tan ni na ni. Kaning zung rui na. Kaning zung rui da ni na, koi si tha dam khe sini, pang pang sw ni sini, kamei swna pu video how la da pang khou, kamei swna, kum feel sw na ni, kalung ni karam khat, as, oi, kumna ran si ta bam zo de dum khou, mei ni zeu kung ni na ni. Bi lo de, aniu. Tu mei zang mei ni, aniu ni check sen mo na, aniu pum khang zai mo na, sw nim zo de, kumna tha thu, suai lau buang khou ni, ei, mi ram mu khou ni, suai zin sa zo ni na ni. Kei ka kam sa sw tui ha ni, zing, kei tha kai ni, zing ni. Adan na thu, tha ra ka thu, as, di lom na mam kan tan he ni. Pui, ai, ke. Kalung na nong kheng, mang kek lau tuang ni, as. Di lom nam la ho tum khou, di lom nam mam kan tan he sini, bi lo de, kum zang ra ni. Check sen mo na ni, di ta kai na ni. Tang ka zai lo khou. Puni trans tar ban se. Trans sa ba mi na ni, trans. Khou tu ko mik no. Hei. Hei pu festival run pai na. Wa hakmei festival re ni. Trans thau kummei tan nim khang ni trans ta we, thau kummei dancers nim khang ni dancers ta we ni. Pai na wa hakmei tuang festival re na ni. Achai rui na sim khang sala bam na ni. Gay the. Pai na ni ngai tuang video azu ni hau kan the. Pai na ni ngai tuang memes azu ni hau kan the. Zalam guay rui na sa tanmei ram nga like ni. Likes lou tho, shares lou tho na ni, subscribe sw mam guay na, kathan kummei guay na, subscribe lou pudi khou salam nu the, mei thang tu video khou rui na, mui na guay na, sorry tu khou, sai khang sam thu kwan leng na sa khou, bye bye.